saab kasutada nagu universaalselt. Ehk et on võimalik saada sealt välja helisignaal või valgussignaal või noh, mis iganes mingi feature nagu juurde. Ja, aga see oli see, et see oli keerad on kohtunika poole, nii et tavaliselt on need. See oli, kuhu me all oli, see video, mis rikkus. Aga ma sain aru, et neil oli vist mingi kiire või millegagi. Kelle? Soomlaste. Või neil oli ka mingi, ikkagi mingi kate, mis oli reaalselt puutetundlik. Ma ei tea. Ma mõtlesin, et huvitab, kas nagu... Ilmselgelt on see selline äri, et agility maailmas sellega nagu rikkaks ei saaks, või nii? Palju neid on, kes seda oskaks, või nii?